Assalamualaikum mas bro. Jadi siang ini mau coba mancing gabus mas bro. Ini saya bawa joran satu aja nih. Soalnya tadi itu rencana mau mancing ikan baung, malah sungainya itu nggak keruh mas bro. Umpannya ini masih, ini daging ayam ya. Dan ini spotnya ini, kita cari tempat yang pas dulu mas bro. Oke, langsung aja mas bro ya. Nah, jadi kita mancing di sini mas bro. Mudah-mudahan ada strike mas bro. Tarik mas bro. Tarik gitu ya. Trek. Waduh. Trek mas bro. Alhamdulillah mantap. Ditelan ini ya. Mantap. Langsung dimakan coy. Aduh. Langsung disambar mas bro. Tuh. Oh, astagfirullah. Makan lagi tuh. Trek. Wah, ternyata kecil mas bro. Tilapia alhamdulillah mas bro. Oke, kita coba lagi. Bismillah. Sore ini mas bro ya.
Wis, makan lagi coy. Wis, mantap. Tuh, jauh sekali mas bro. Tuh. Oke, kita coba lagi. Nah, tuh. Aduh. Mantap, kita coba lagi. Wih, truk. Mantap. Oh, ternyata segini mas bro. Lumayan, nyantolnya cuma dikit. Saya lepas mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Baru aja ya saya geser mas bro, udah dimakan ya. Wush. Ajuran saya sepertinya akan naik mas bro. Saya tadi naruh ajuran pakai botol, masih gerak-gerak itu tadi. Bismillah. Mudah-mudahan nggak dalam ini. Tadi masih kelihatan gerak-gerak mas bro. Wih, mantap. Alhamdulillah dapat tambahan satu mas bro. Mantap. Kan saya itu di atas itu mas bro. Ayan ajur nggih botol untuk siji. Hah? Ujane nggo ndingis nggih siap nih tajuran arep botol. Cuman kan dikira mancing baung. Jadi ini tak tinggal. Ini tadi botol nemu mas. Wah, kan. Apa tuh? Ini kan gerobak truk mau neng dulu kok gerobak banyak pancing nih. Wah. Luar.
Rak dimbus. Strike. Mantap coy. Strike. Mantap mas bro, langsung disamber tadi. Alhamdulillah, tadi itu langsung disamber ya, saya tarik-tarik. Tap. Oke mas bro, karena ini udah maghrib itu ya kayaknya ini kita mau pulang aja nih mas bro. Alhamdulillah hasil hari ini dapat berapa ya? Dapat 5 mas bro. Alhamdulillah, ini yang terakhir. Ini yang pertama tadi mas bro. Yang lain agak kecil-kecil ya, tapi alhamdulillah mas bro.